Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, January ni 4, Zarhte ni ahcun Falam ihsi tlansia SAC ralkap pali Kali peng ah an kai. A thuram in relkhawm kei uh titu SAC in Rakhine ah nitin vanzam in bom an thlak, mipi paruk an thi. Mahlain peng sung ih SAC kah an tong, paruk an thi, pakhat nung in an kai, meithal pathum an long. January ni 3 ni ramsung thuthang khaikhawm. January ni 3 ni SAC zualko bawt. Zawngṭah man a tlak ruangah a cingtu pawl beisei an ban lo. Malaysia ah Myanmar ram ih Rohingya mi 196 an kai. Rinhlelh um China tisung drone pakhat Philippines ah an sar ti le Myanmar le leitlun ih do awknak bang hram uh tiah Pope in a ngen timi thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Falam ihsi tlansia SAC ralkap pali Kali peng ah an kai. Chinram Falam khuapi ih SAC ralkap thazaang silhkhahnak hrang helicopter ih an thlakmi SAC ralkap 98 lakih nungdam in a tlansuak theimi pali cu hmunrawn lam pan ih ni ziangmawzat a ruk a ral ih an tlan hnuah Kali peng sungah Kali PDF in an rak kai ngah tiah thei a si. An kaihmi SAC ralkap pawl hi sen 2 1, sen 1 1, ralkap lubawk pakhat le hranhram ih ralkap an lak tharmi pakhat ti pawl an si. Kali peng PDF le District Battalion 16 ṭangrual ih an rak kaihmi pawl hi an hriamhma tla tuamhlawm sakin milai covo thawi milaw ih kilkhawi an si thu thei a si. A thuram in relkhawm kei uh titu SAC in Rakhine ah nitin vanzam in bom a thlak, mipi paruk an thi. SAC cun hriamkaih thubuai hi ramkhel zawng in a thuram ih relkhawm kan lo sawm a ti rero cingin Rakhine ram sungah nitin vanzam in bom a thlak peh rero ih mipi tam zet tuahmawhmi le thi an um tiah thei a si. Mizan sun January ni 3 zingpit nazi 1 luan hrawngah khan SAC vanzam in Mipung peng Kanṭhaungci khua ih sizung le tlawnginn cu vanzam in bom a thlak a si. SAC raldo jet vanzam in ṭum hnih rori bom a ra thla. Kanṭhaungci sizung le tlawnginn ah si a thlak. Kum upa zet nutar pakhat a thi. Sizung le tlawnginn cu an siat thluh, tiah Mipung khuami pakhat in a rel. A thitu nutar hi kum 70 mi Dawmah Tein a si ih Kanṭhaungci khuapi Yuatit vengmi a si. Kanṭhaungci sizung hi an kharnak thla tam a rei zo ih SAC hin mipi tuahmawh tum hrimhrim in a bat a si, tiah Mipung khuami pawl in an rel. Nikum kum cem ni December ni 31 ni khalah Ponajun peng Yu Tayoh khua cu SAC jet vanzam in bom a thlak ih sualmawh nei lo mipi panga an rak thi a si. Jet vanzam in ṭum hnih bom a ra thlak. Mithi panga an um, mi 10 in hriam an ngah. Mipi le khua ta rori an bat. Hi SAC hi an ci a mih lawngah remdai le hnangam in kan um thei ding a si hi, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Yu Tayoh khua bom thlaknak ih thitu pawl cu kum 76 mi Dawmah Tahlah, Tagu khuami U San Nuai kum 25, Yu Tayoh khua ih raltlan ra beu, Kuantawng khuami Ku Myu Zaw Htun kum 18 mi ti pawl hi a hmun ah an thi cih. Hriamhma ngah mi 10 lakih Ponajun khuami Maung Myu Hein Aung kum 9 mi le U Hlah Phiu kum 48 mi tei pahnih cu an hriamhma a nat tuk ruangah an tuamhlawm rero lai ah an nunnak a cem a si. Hi mithi lakih mah U San Nuai kum 25 mi hi Wanlet Phuanphiuyi Foundation ih mipi bomnak project ah Assistant Field Officer, AFO, ṭuan rero lai a si ih mipi bawm ih a feh suak lai ah SAC kut tuar in a nunnak a liam thu Wanlet Phuanphiuyi Foundation hruaitu pakhat cun social media ah a tarlang. Mahlain peng sung ih SAC kah an tong, paruk an thi, pakhat nung in an kai, meithal pathum an long ngah. Mandalay ramṭhen Mahlain peng Tongtawng khua le Tayat Kaungpin khuakar lak ih bukhuar SAC ralkap pawl cu Minchian District Battalion pathumnak, Battalion palinak, pariatnak, 10nak pawl le Mitthila District ih Battalion pahnihnak, MHLG PDF le Nathuji peng ih Pahkahphah, Mahlain peng Pahkahphah mipi ralkap ṭangrual pawl in January ni 2 zinglam nazi 10 an va kap ih SAC ralkap paruk an thi, pakhat nungdam in an kai ngah ih meithal zun thum an lonsak ngah thei, tiah Guardians of Mahlaing ih ṭuanvo neitu pakhat cun media pawl hnenah a sim thei. Nungdam ih an kaihmi hi ralkap sen thum a si ih G3 meithal zun thum le cerek muzanga 50, magazine kawp ruk pawl an long ngah thei fawn. An kaih ngahmi SAC ralkap sen thum cu tlunlam thuneitu hnenah an kuat fel tiah thei a si. January ni 3 ni ramsung thuthang khaikhawm. Mindat khuapi laknak ihsi tlung ralneh mipi ralkap mipi in an rak hmuak. Chin ram Mindat khuapi laknak ihsi tlung ralneh mipi ralkap pawl cu tualsung mipi pawl in hlunghlai zetin an rak hmuak a si. Ralnehnak thantar thlir ih tlung CDF Mindat le Monywa District PDF Battalion 3 ih ralkap pawl mipi in an rak hmuahnak video le thlazuk pawl cu mipi ralkap hotu veve in an run tarlang. NUG Prime Minister ral hmaiah feh in hriamhma ngah ralkap pawl tha a pe. NUG ih Union Prime Minister Mahn Win Khaing Than cu ralram hmun khat ah feh in hriam ngah mipi ralkap pawl a tuamhlawmnak sikhan a va hal ih ralkap pawl thazaang peknak a nei, tiah NUG cun thu an than. Hi a va fehnak ral hmaiah hin CDM sibawi pathum, nurse pawl le a bawmtu pawl ṭangrual in hriamhma ngah ralkap pawl cu an rak tuamhlawm a si. NUG Prime Minister hin sikhan hrang sumpai khal a hlu, tiah thei a si. Sinphiu cun General Admin zung le palik kem bom puah an tong. Magui ramṭhen Salin peng ih Sinphiu cun khua ih pengpi ukhruainak zung le palik kem cu Sinphiu cun Guerrilla Force in January ni 1 ni sim lamah bom in an va deng ih SAC ralkap an tuahmawh ngah, tiah thei a si. An tuahmawh dan dinhmun cekci cu theihfel a si lo. Magui ramṭhen Ngaphe khuapi kiangah SAC le dothlengtu mipi ralkap karlak kah awknak a suak. Magui ramṭhen Ngaphe khuapi kiangah SAC le dothlengtu mipi ralkap karlakah mizan sun January ni 3 ni ah kah awknak a suak, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ngaphe khuapi ihsin Situtara lam pan ih ra feh SAC ralkap motor tlar cu Ngaphe ihsi peng 2 dan Pin U khua kiangah mipi ralkap in kutdirh bom in an rak puah ih cutin kah awknak a suak peh. SAC ralkap panga hriam na zet an ngah, tiah tualsungmi in an rel. Ngaphe khuapi ihsi thlanglam kau ahcun kah awknak a suak leuhleuh nain Ngaphe saklam kau ahcun tuiṭum hi voikhat an kah awknak a si, tiah an rel. Dothlengnak hngilh ih mai sum tuahnak vial ruattu cu hremnak pe dingah NUG Prime Minister in a forhfial. Myanmar ram dothlengnak hngilh ih mai sum tuahnak le hamṭhatnak vial ruattu pawl cu NUG in khauh takin hremnak a pek a cu, tiah NUG Lailak Hmunram Ukhruainak Committee ih meeting ah tihni sun ah khan Prime Minister Mahn Win Khaing Than in a rel. 2025 hi dothlengnak hrangah a thupi tuk ti cu kan thei thluh ko ding, tiah ka zum. NUG acozah hi mipi in in hawm thawh zet ti cu kan thei ko. Hi dinhmun hi zamrang te ih lansuak thei dingah kan zuam ding a si, tiah a rel. Sualbuartu SAC cu rampi pali ah zu ṭhum bet dingin NUG in timtuahnak an nei. Rohingya pawl par lawng si loin ralkap in thuneihnak a lak hnu SAC ih ral sual buarnak pawl ruangah rampi ramli ah zu ṭhum bet dingin NUG in a tawlrel rero lai, tiah NUG ih milai covo lam tlangbawi U Aung Myo Min cun a rel. NUG milai covo tlangbawi zung in tuini an tuahmi press conference ah SAC hin Rohingya pawl par lawng si loin ralkap ih thuneihnak a lak hnuah Musu, Leiyakong, Anampa, Pazici ti pawl ah mipi a run a run ih cimih tumnak sual a buarmi cu Universal Jurisdiction hmangin Australia, New Zealand, Czech, South Korea ti pawl ramli ah zu an ṭhum bet tum thu a rel. ICC ih Min Aung Hlaing kaihnak ding hrang warrant suah ding ih prosecutor ih thuthlenmi khal ICC in hma an la rero zo ih kaih theinak warrant khal an suah lohli a beisei thu a rel tel fawn. Phiu peng ah SAC drone in mipi pasarih an that. Bago ramṭhen Phiu peng sungah mipi zaran biaknak innpi kiangah SAC in drone ih bom an thlak ruangah hriam ngah mipi pawl an thiar suak aw rero lai cu mipi rul lakah drone in bom dang a thlak bet ih mi pasarih rori thi in mi pasarih dang in hriam an ngah, tiah thei a si. Phiu peng Kayan Naga khua ih Hindu biakinn ah December ni 31 ni thil cangmi a si, tiah mipi ralkap pakhat cun a rel. Hi drone ih bom thlaknak ruangah nunau telin mi 17 hriam an ngah ih, cuih hriam ngahmi sungin mi pasarih cu nunnak an liam, tiah thei a si. Phiu peng sungah hin December zarhkar netabik ah khan SAC le mipi ralkap karlak ah kah awknak a rak suak ih, SAC lam thi le hlo an tam thu thei a si. Tapeicin peng Chaungci khua vanzam in bom a thlak ih tualsungmi pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Tapeicin peng Chaungci khua cu tini zan ah khan SAC vanzam in bom a thlak ih tualsung mipi pahnih thi in mi 27 in hriam an ngah hlei ah inn an siat, tiah Tapeicin Ṭaihne Pakapha Bulin Yung pawlkom in thu an suah. Hriam ngahmi mi 27 lakih 16 cu nunnak hrang lungphan um an si, tiah an rel. Khuasung ih inn 23, meiphalbu inn, ambulance panga an siat tel, tiah thei a si. Chaungci khua hi 2023 August ni 1 ni ah dothlengtu mipi ralkap in an la ih SAC in an thlah ververmi khua a si. Bamaw ah kah awknak a sosang lai, tiah KIA in ralrinnak thu an suah. Kachin ram Bamaw peng sungah SAC le Kachin Independence Army, KIA, le an ṭuanpi pawl karlak ah kah awknak a sosang lai a si, tiah KIA Information Department cun tini zan ah thusuah an tuah. Do awknak thuhla cipciar an rel lang lo nain SAC ih vanzam le pukpi hawi tuk ruangah mipi inn an siat nasa ih raltlan mipi pawl khal bom an ṭul zet, tiah an rel. Nikum December ni 4 ni ihsin Bamaw le Siman khuapi ah KIA le SAC karlak kah awknak a suak ih Bamaw mipi pawl cu Mumauh, Dawhphung Yan le hmunhimnak dangdang ah ral an tlan hai. Mumauh ah raltlan mipi 11,000 ṭha, Dawhphung Yan ah 2,800 ṭha an um, tiah an rel. Sagaing ramṭhen sungah duhphorhnak an cawl thei lo. Sagaing ramṭhen Salinji peng ih Leparong tlang hmunram ah duhphorhtu pawl in 2025 kum thar ah SAC cimih thei dingin mipi thazaang in do uh si timi thulu thawn SAC dohkalh duhphorhnak an tuah rero a si. Cuvek thotho in Yinmapin peng saklam kau khalah Aung Lan Hluai Me Daung Tui Ni duhphorhtu pawl le khuatin duhphorhtu pawl a rual a rual in tong aw in lothlo duhphorhnak nei in SAC dohkalhnak an langter hai. Sagaing ramṭhen Salinji peng ih Letparawng tlang hmunram ah hin SAC ralkap in thuneihnak an lak hnu hlanlai ih China Wanpong Company ih an rak laihmi Darsen tlang cu SAC ralkap le China company pawl in tuah lai in an thiar rero, tiah thei a si. December ni 3 ni SAC zualko bawt kan run than ta ding. 2025 December ni 3 ni ih ram pumhuap ih SAC ralkap thizat. Sagaing ramṭhen Kali peng ah pali nungdam in an kai. Mandalay ramṭhen Malaing peng ah pasarih, pakhat nungdam in an kai. Mandalay ramṭhen Byobuai peng ah pahnih, Mandalay ramṭhen Amarapura peng ah pakhat, Magui ramṭhen Baguhko peng ah pakhat, an zate kom in 16 an si. Cun Karenni ram Phekhung peng ah dothlengnak hrangah mipi ralkap pakhat in nunnak zahum zetin a hlan a si. Zawngṭah man a tlak niam tuk ruangah a cingtu pawl beisei an ban lo. Chin ram saklam ihsin India ih an tolh ṭheumi zawngṭah man cu nikum lam hnak hmanin a tlak sinsin ruangah zawngṭah cingtu mipi an beisei an ban lo, tiah tualsung mipi pawl ih an rel thu Zalen Media cun a ngan. Nikum ahcun kawm khat ah 150 in an zuar thei nain tuikum ahcun 50 ihsin 80 tiang lawngin an zuar thei, tiah thei a si. Nikum ahcun a cut tirte ah 150 hrawngin kan zuar thei. Tuikum cu fang 80 hrawngin kan zuar thok. Tu tla cu kawm khat ah fang 50 hrawngin a khar sawngtu pawl in an la. Nikum hman kan ban nawn lo. Hrekkhat cu man an put lo tuk ruangah an hau ih ṭhawphat kung cing sawn tla an um, tiah Tidim khuasung mi pakhat cun a rel. Zawngṭah hi Sagaing ramṭhen Tamu peng ihsin India ram Moreh ah an thun ṭheu. Tuihrawng India sumthleng a tlak tuk ruang le rambuai ruangih Moreh lam feh a har ruangah India ih a latu pawl hnenah thun thei loin a karlak puaisa hnenah an zuar sawng. A hlan ahcun kanmah va lut in kan zuar thei. Tu cu a ol nawn lo, khatlam ih puaisa pawl thawn ramri ah kan tong aw ih cunah kan zorh. A ret kan ngah siat phah si ko. A hlan ih mahte va zuar vek cu a si nawn lo, tiah zawngṭah khartu pakhat cun a rel. India ram Moreh lam va luhnak caan rikhiah cu Manipur thuneitu pawl in an fek sinsin, tiah zawngṭah zuartu pawl in an rel. Malaysia ah Myanmar ram ih Rohingya 196 an kai. Malaysia ram Kedah ramkulh sung ih Langkawi tikulh ah Myanmar ram ihsi feh Rohingya mi 196 an kaih thu Langka palik pawl in mizan sun December ni 3 ni ah an than. An kaihmi Rohingya mi 196 hi January ni 3 zing, zinglam nazi 3 le minit 25 ah lawng pakhat in dan lo vek ih ra lut an si. Langkawi tikulh thleng dingin lamzin ah thla 10 an rei, tiah thei a si. An kaihmi pawl hi mipa 68, nunau 57, mipa nauhak 33, nunau nauhak 39, an zaten mi 196 cekci an si. An kaihmi pawl hi ziangtin an thu an relsak ding ti cu an tarlang tel lo. January ni 1 kumthar ni khalah khan Johor ramkulh ah Myanmar mi 17 telin document nei lo ramleng mi 46 an rak kai dah a si. Rinhlelh um China tisung drone pakhat Philippines ah an sar. Philippines ram laili tipi sungah China ta si ih ruahmi tisung drone pakhat an sar, tiah Philippines palik in January ni 2 ni ah an rel ih rampi kilhimnak lam a hngawng thei tiin ralrinnak an pe cih. Ngakaitu pathum in kan dung zarhpi ni ah khan Masbate ramkulh Sanpat Cure tipi kap ihsi KM 90 hla hrawngah hi drone hi an sar a si. Thlanglam China tipi sung ih lawng fehzin thuhla le coral lungpar thuhla ah siseh, tikulh thuhla ah siseh, Philippines le China ram hnih karlak ah kum rei nawn cu el awknak a rak suak zo. China cun thlanglam China tipi zaten a ham thluh ih ramdang pawl ih ngennak le leitlun ram tam huap thutluknak cu sirhsan um lo tiah a hlawnthlaksak ringring. Tui an sarmi HY-119 tisung drone hi a saulam fit 6 ṭha a si ih ngate vekin tuang a nei a si. Internet zoh ih kan zirfiangnak ahcun HY-119 cu China tisung drone tiah kan hmu. Hi drone ah hin ralthuam bunmi cu a um lo. Antenna pakhat a nei ih thlingthlaknak hrangih hman theih a si, tiah Regional Police Director Andre Dizon cun a rel. HY-119 tisung drone cu Philippines palik pawl in an ram tiralkap kut ah an hlan sawng a si. Myanmar le leitlun ih do awk bang hram uh, tiah Pope in a ngen. January ni 1 ni ih kumthar thlacam puai ah Myanmar ram telin leitlun ih ralbuainak pawl bansan in remdaihnak le rualremnak lam an hoi theinak dingah thla ka cam, tiah Pope Francis in a rel. Ukraine, Gaza, Israel, Myanmar le ralbuainak hmun pawl ih mipi hrangah cat loin thla ka camsak ringring, tiah a rel. Buainak suahnak hmun ih tontuah rualremnak tawlreltu pawl parah a lungawi thu le raldo le kah awk cawl in remdaihnak tiang relkhawm a si theinak dingah an zuam cio ding tiih a beisei thu khal a rel tel fawn. Cun ram lian le neinung pawl in ram zonzai sawn ih an bakmi leiba pawl khal ruahsak hna thiam dingah le ngaidam dingah kumthar densen in a ngen fawn. Cuhleiah nauthlak hi a pom thei lo thu, milai nunnak pakhat timi cu nui pum sungih a semtir ihsin amah tein khuarel vek ih a thih tiang sunsak ih humhim ding khalah ngennak a nei fawn. Kum 88 ih upa Pope Francis hin Saint Peter tualrawn ih Basilica biakinn ah kumthar hmuahnak thlacam puai ih thusimnak ah tu vekin a relmi a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zatein sun ṭha, mang ṭha uh law.